Utoqqaat illersuisortaavat sulilluni aallartippoq. Atuagaq Jes Gustav septembarimi saqqummersinneqartoq pillugu pulaartorassaagut. Tunngaviit pingasut pillugit pikkorissaasarneq ilisimaneqaleriartorpoq. Aamma digitalikkut saqqummersinneqaqqammersoq inuk ajorsartitaasoq pillugu pulaartoqarumaarpugut. Maanilu pulaartugut Inga Egede, utoqqaat illersuisuattut, ippassaq sulilerputit, aallartinnerit qanoq ippa? Imaannaanngilarput. Iserfissat tassami paasiniagassat amerlapput, taavalu teknikkikkut sulileqqaajulluni qarasaasiatigut atortutigut allatigullu ikkussuuvoq, tassami atuutilertitsiniarneq imaannaanngilarput. Kisianni nuannerpoq, tapersersorneqarluarpunga Inunnut Isumaginngitsoqarfimmi, Naalakkersuisoqarfimmi sulisuisa tikilluaqqulluarpaannga aamma ikiorluarpaannga. Atuagassaqaqaanga. Aap. Jess G. Berthelsen, una atuagaq tassa uunga ilisarput, suliarinera qanoq ippa? Ullaaqinaqaaq. Tassa taamaassinerani ataatsimoorsuarnissamut piareersaleruttorpugut. Fiskerikommissionimi atuagassat saniatigut taamaattumik pikkunalaarsimavoq ukua allattut uani nassiussarput, taavalu taakkua soorunami aamma qinerluunniartussaallugit allallu ataatsimoorsuarnissamullu atuagassarpassuillu allat taamaattumik puullaaqinalaarsimavoq. Ja. Ja. Arnajaraq N. Lyberth, tunngaviit pingasut pillugit siammarterisutut illit ilinniagaqarputit. Suna nuannequtigivaa taamatut siammarterisuulluni? Inuit qisuariaatai assigiinngitsut takusinnaasarneri. Taanna. Pissanganaq. Tassa pulaartugut uterfigiumaarparput, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inga, tassa ippassaq sulillutit aallartipputit. Suliassat siulliit suuppat? Tassa oqareernittut qarasaasiatigut systemimik ikkunniarnerit aallartipput. Kisianni uanga nammineq ila atorfik pilerlugu piartasami oqaloqatiginnittarnerit ingerlaneranni piareersarujoornikuuvunga nammineq misissuisarlunga, soorlu tusagassiortutut sulisarlunga aamma misissuisartunga. Aalajangiussaqarpunga soorunami utoqqaarnik naapitsinermi sammisassat pingaarnerit suliariumaakkakka aallartikkumaarpakka, kisianni siumoorlunga aamma piareersarujoorpunga. Nå, sunama inuit, utoqqaat, tassami utoqqasaallu. Sunaana suatigut nunat aporfeqartartut, tassanilu paaseriataarpara saaffiginnittoqartarami. Soorlu tusagassiortuugallarama aamma inuit aporfeqarsimagaangamik saaffiginnittartut. Sungiusimaannarakkit, taava massakkut tassa saaffiginnillattaaseqarami, taava taakku aallaavigalugit tassa aalajangernikuuvunga aallartikkuma inuit utoqqanngortut nammineq angerlarsimaffillit. Uku illuminni aserfallassimasuni tapiissuteqarsinnaanermut pisinnaatitaaffiit. Taakku itisilerniarpakka, misissorniarpakka, taavalu qaammarsaarusuppunga utoqqarnut pisinnaatitaaffeqarputit. Imatullu iliussaatit. Ila. Ersarissumik saqqummiunniutissavakka. Soorunami aamma taava ila nammineq aqqusaartakkakka aallaavigalugit puiguttornermut tunngasunik samminnissamaarpunga itisuumik. Taavalu ilaqutaasunut, ingammik aamma ilaqutaasunut, aamma sullissisunut, ila taakku aamma qanoq qaammarsartariaqartiginerit misiginikuugakkit nammineq. Taavalu pingajuattut pingaartorujussuartut aamma suliareerusutaat tassa utoqqaat inuunerminni atugassarititaat, qanormaa taasarpa, inuummarissutut utoqqanngorsinnaanerannut aqqutissat peqqissumik inuuneqarnikkut assigiinngitsutigullu. Pissanganaq. Tassa suliassat siulliit aalajangiuteqqavakka taakkuussasut. Taava una illit aallarterlaajugavit taava sumi allaffeqarpit? Massakkorpiaq inunnut isumaginnittoqarfimmi naalakkersuisoqarfimmi allaffeqarallarpunga. Politeerannguaq. Kisianni qujavunga taamaammat, peqqutigalugu ungaarannguaq saaffissakka uaneerannguamiikkamik. Piuminarama aallartilluariaruma, taavalu taanna allaffeqarfissaq akuersissutigineqareersoq aqaguagu, aqagu Inatsisartuni pingajussaaneerneqartussaq taanna aningaasanik inatsimmi utoqqaat illersuisuat allaffeqartussaanera. Taanna tassami inissarsiussaagut. Siunniuppara januaarip aallaqqaataani initaarissasugut. Taavalu januaarip aallaqqaataani sulisussannik, suleqatissannik ujartuillugu aallartissaanga. Tassa ulapingaatsiarputit tusaasinnaavara imaat sorpassuummat. Taava taanna allaffik naammassineqarpat tassa imaappoq utoqqaat orniullutik saaffiginnissinnaanngussasut. Aap, aamma massakkut saaffiginnissinnaapput. Saaffiginneqarsinnaavunga oqarasuaatik uanga ornigussinnaavunga ilaa. Tassani allaffimmi politeeqqamik imaammat kisianni aamma ataatsimiittarfeqarpoq aamma tassani periarfissaqarpoq. Kisianni tassa sulieriusissannik pilersaarusiussaanga, kattuffik utoqqaanipaat ataatsimeersuareerpata Kangerlussuarmi decembarip sisamaanni arfineq-pingajuat ilanngullugu. Ataatsimeersuaatigalugu pikkorissassagamik. Peqataassagama. Aamma naalakkersuisoq, inunnut isumaginninnermi naalakkersuisoq aamma peqataassaaq. Tassani peqatigiiffiit sineriammeersut naapikkukkit. Suleriusissannik, taakkuninnga immersorneqarnissaa aalla, tassami, siunniuppara. Tassami, pinngitsoornanga immersorneqassuunga. Taava soorunami uanga aamma paasiniassaanga. Tassanngaanniit suleriusissara, pingaarnersiuinissara aallartissaaq. Kisianni massakkut sulillunga, misissuillunga aallartereerpunga. Pissanganaq. Taamaattumik aamma qilanaartut ilaat takusaqarfigissavagut tassa utoqqarnut illersuisortaaq pillugu Maniitsumi utoqqaat suleqatitta Paalu Møllerip paasiniaaffigai taakkulu illersuisortaaq neriulluarfigaat. Utoqqaat illersuisortaavat Maniitsumi naapitatta ilaannit qilanaarineqarlunilu isumalluarfigineqarpoq. Assut taanna qilanaarivara aammalu isumalluarfigiinnarnagu nunatsinni utoqqarpassuusugut suleqatigiinnissaanut qilanaarpugut tunniussassanik unikkaaratta aammalu imaat utoqqaat nunatsinni atukkagut assigiinngitsorpassuummata taamaattumik qilanaarivara sulilernissaanut aammalu qilanaarlunga suleqatigiinnissaanut. Utoqqaat illuat Neriusaaq aamma pulaarparput najugaqartullu ilaata illersuisortaaq aamma isumalluarfigaa. Suleqatigiinnissinnaappat tassa nuannarissavara ammasuulluni utoqqarnut. Politisk skifte nammineq utoqqalinersiaqarpoq aammali utoqqarnut tunngatillugu assigiinngitsunik suliniuteqaqataasarluni. Taassuma isumaa malillugu utoqqarnut illersuisortaap suliassaanut pingaarnernut ilaasoq tassaavoq nunatsinni utoqqaat atugarissaarnissaat pillugu ukkataqarnissaq. Aammali saqqumilaartuunissaq pingaartinneqarpoq. Taanna illersuisoqarnerni aqqutigalugu atukkat nunatsinni utoqqaat atugaat pillugit saqquminerulernissaat tullinnguuttussaanngummat aammalu peqatigiiffiit suleqatigiinngitsoornavianngimmagit nunatsinniittut taamaattumik qilanaarpunga utoqqaat illersuisoqalernerat nunatsinni atuutilermat. Peqatigiiffiit utoqqarnut attuumassutillit suleqatigilluarneqarnissaat isumanillu tusarnaarsinnaanissaq ilaatigut tamakkuupput illersuisunngorlaamut neriuutigineqartut. Aammali ataatsimut isigalugu nunatsinni utoqqaat sammisassaqartinneqarlutik qiimmassarneqartarnissaat neriuutinut ilaavoq. Utoqqaat nunatsinniittut timikkut anersaakkut tarnikkullu qiimmassarneqartarnissaat pingaartillugu. Tassami nalunngilarput ukiut kingulliit ilisimaleraluttuinnarparput utoqqaat amerliartortuusugut inuunerput talliartortut utoqqarnit. Naggataatigullu Pulate Skifte utoqqarnut illersuisunngortumut imatut oqaasissaqarpoq. 1,EG pilluarit utoqqaat illersuisortaarivaatit ukioq manna. Aviisiliortuunerit eqqaava ilisaritinneqaravit. Taamaattumik isumalluarpunga tusagassiuutit aqqutigalugit saqqummilaarnissat qilanaaralugulu. Pilluaqqigit 1,. Aa, nuann. Isumalluartoqarpoq. Qanoq taamatut angussiffigineqarluni qanoq ippa? Manikuuppunga. Nuannerpoq. Aamma ila uanga nammineq utoqqarujussuarmik anaanaqarama, anaanaga siorna toquvoq 95-inik ukioqarluni. Inuit ikkittuaqqat immaqa ukiut 60 anaanaqartarput. Uanga anaanaqarnikuuvunga ukiut 60. Taamaattumik aqqusaartagai utoqqaliartornermini, inuunermini, aqqusaartagai pisortanut saaffiginnittarnerit, peqqinnissaqarfimmik saaffiginnittarnerit, puiguttunngornera, assut unammillernartoqarnikuugami, inuttut ilaanni nukillaajallannartumik. Taamaattumik nalunngilara utoqqaat pisariaqartitsinerit suna pisariaqartikkaat. Kisianni aamma nalunngilara utoqqaat soorlu oqarneratut aamma qiimmassarneqarnissamik pisariaqartitsipput. Aamma taakku ila assigiinngitsunik utoqqarnut nunatsinni aammalu amerlatsikkiartuinnartussaanerput. Taanna ilisimaarivara. Taamaattumik oqarpunga ima. Maannakkut pissutsit atuuttut massakkut utoqqartatsinni pitsanngorsaassavakka. Kisianni uagut aamma utoqqanngortussaagatta amerlasoorujussuusussaallutalu uagut aamma utoqqanngorutta pitsaanerusunik atugassaqarnissarput aqqutissiuukkusuppara. Utoqqaat qanoq suleqatigissavisigit naatsukullammik taassagukku? Siullermik soorunami angalassuunga. Assersuutigiinnarlugu novembarip 23, 24 Ilulissani puiguttortartut pillugu ataatsimeersuarteqassooq qaammarsaaseqarluni, ilisimatusartut Københavns Universitetimi Kalaallit Nunaanni utoqqaat atugarisaat pillugit misissuineranni taanna aallaavigalugu, qanoruna, Naalakkersuisoqarfiit aamma aningaasatigut tapiineratigut, sineriammi puiguttortunut suliaqartut taavalu peqqinnissaqarfimmik suliaqartut taavalu utoqqaat illuanni suliaqartut allallu soqutigisaqaqatigiiffiit ataatsimiissapput, naapisimaassapput ullut marluk. Tassani soorunami sulisunik naapitsinissara naatsorsuutigivara kisianni angalasassagama. Taannaana iluatsillugu, Ilulissiarnera iluatsillugu illoqarfinni eqqaaniittunut angalanissara, utoqqarnut naapitsiartorlugu pilersaarusiorniarlugu ullumi isumaqatigiittugut suleqatigalugu. Taava tassa decembarip sisamaanni arfineq-pingajuat ilanngullugu Kangerlussuarmi kattuffik utoqqaanniippaat ataatsimeersuarnerani aamma naapitsissaanga. Kisianni tassa ingerlaavartumik angalasassaanga. Uanga pingaartippara imaanngitsoq illoqarfinni atugarisat kisimik eqqartorneqassasut. Soorlu atorfilittat Danmarkiminngaanniit tikikkaangamik illoqarfissuarni pissutsit Danmarkimi ima assersuunniarsarisarpaat. Uagut kalaallit ilisimavarput. Ila nunaqarfinni utoqqaat atugarisaat aamma allarluinnaapput illoqarfinninngaanniit. Taamaattumik aamma nunaqarfinni utoqqaat utoqqalisussallu pitsaasumik utoqqaliartornermini atuaqarnissaat aamma taanna pingaartillugu sulissaanga. Jess G., illit SIK-p siulittaasorigamitit, uku utoqqaat aamma arlaatigut ilissi taamatut soorlu illersuisoqalernerat qanoq isumaqarfigaajuk? Assorsuaq nuannaarutigaara aamma isumalluarpunga. Aamma oqaatigisinnaavara maannakkut kingullermik ataatsimeersuaratta aalajangeratta utoqqaat aamma SIK-mut suli ilaasortaasinnaasut. Tassa saaffiginnittoqartoqartarami soorlu ukiorpassuit ilaasortaasimallutik ullormiit ullormut ilaasortaajunnaarsinnaanertik ilaatigut soorunami pigisaramikku. Sorpassuartigut aamma ikiorsersinnaagatsigit. Maannakkut malunnarpoq ilaatigut kommunimi kommunimut soorlu utoqqalinersiutit eqqarsaatigalugit aamma assigiinngitsumik aaqqissuussiffigineqartartut. Soraarnerussuteqarnissamik aningaasaateqarfipput SISA maannakkut aamma amerliartuinnartut annertuumik pisalerput. Tamatumuuna aamma kingunerisaanik assigiinngitsunik ilaatigut ilanngaartuisarneq aamma malunnarsiartorpoq. Tassa kommunerujussuarminngaanniit kommunerujussuarnut. Uagut anguniagaarput unaagami. Taamaattumik una aamma soraarnerussuteqarnissamik aningaasaateqarfik pilersikkipput. Utoqqartatta atugaat pitsaanngilluinnarmata aamma aningaasaqarniarnerat eqqarsaatigalugu. Taava tassa siunertaavoq folkepension, tassa utoqqalinersiat saniatigut sisaminngaanniit pisartagaat ilanngaaffigineqaratik tunniunneqartassasut. Kisianni maannakkut tassa inatsit assigiinngitsut peqqutigalugit tassa ilanngaarsuillutik aallartittilerput utoqqalinersianinngaanniit. Taannalu pissusissamisuunngitsutut isigaara. Pissanganaq. Tassa, ja, NKL aallarterlaajugait tassa oqarputit sinerissami imaat angalallattaalereerlutit, massakkut pilersaarusiulertutit. Utoqqaat, ilaqutaat, aamma taakkua peqataatinneqarnissaat qanoq takorloorpiuk? Tassa qinnuteqaateqarama atorfimmi tassunga. Taanna pingaarteqalugu taakkartornikuuara peqqutigalugu uanga nammineq ilaquttatut ila anaanama ukiorpassuarni inuusumut ilaquttatut aporfiit unammillertakkakka eqqarsaatigalugit kiserliornartorujussuugami, utoqqartaqarluni taavalu pisortanit aporfiit, aporfissarpassuit misigisarnikuullugit taavalu isumassorneqarnera naammaginanngitsutut uanga nammineq misiginikuugakku nalilerlugulu. Taamaattumik ilaqutaasut illoqarfinni tamani. Imaaginnanngilaq puiguttortunut. Utoqqarnut ilaqutaasut aamma imminnut ikorfartoqatigiiffigisinnaasaannik peqatigiiffinnik aallartitsinissaq pingaartutut isigivara. Suleqataaffigerusullugulu. Aap. Tassa pissanganaq, neriuppunga angalalluarumaartutit. Tassa massakkut sammisamut allamut saassaagut. SIK-p siulittaasuata ukiuni 30-ni ataannartumik siulittaasuunerani nersorunnissutit ilaatigut atuakkiaasoq una tassa septembarip aallartilaarnerani saqqummersinneqarpoq. Jessi, tassa qulequtaa una, Jess Gustavimi qulequtaqarpoq. Soormi taava? Tassa ativiga. Tassa anaanaga ataatagalu marluullutik atsiunniarsimavaannga ataataminnut. Taava tassa pigamik immaqa tamarmillu atsiukkusullunga. Taava qallunaatoorlugu kompromersimapput. Tassa isumaqatigiissimapput. Jess Gustav taamak ateqassaanga. Tassa taamaalillungalu aatakka tamaasa aterilerlugit. Tassa taamaalillutik naaperiarlutik. Tassa ativiga Jess Gustav. Ukiorpassuit taamatut siulittaasuunerit ilaatigut uani atuakkami nersorunninniutitut taamatut saqqummersitsisoqarpoq. Illiulluunniit qanoq misinnarpa? Tassa soorunami tuppallernarpoq. Aamma nuannerpoq. Tassami aamma ukiut 30 atasuinnarmik taamatut siulittaasutut inissisimalluni imaannaanngilaq. Suliassarpassuaqarpoq. Aammalu ullumi tikillugu suli misigisimavunga suliassanik ulikkaarlugu. Tassa assit uku nuisut aliannaarfigineqarsinnaagunarput, 1990-imi apersorneqarput, taava una 2001-imi isummersorfimmi. Jessi, tassa atuakkami arlaatigut qanoq Suut illit eqqartorpigit, aamma tassani illit ilaqutariittut inissisimanerat pillugu uani aamma atuarneqarsinnaagami. Qatanngutigiinni quliusuni akullersaavutit. Uani atuakkami suna atuarneqarsinnaava? Tassa akullequtit assigiinngitsorpassuarnik eqqartorneqartarput. Kisianni meeraallungali uteriittorujussuuvunga. Ullumimut tikillugu aamma suli taamaappunga. Tassa siunniussaqaraangama aammalu angorusutaqaraangama tassa killissaa tikillugu anguniartarpara. Eqqaamavara taamani juullikkunnimi kina tiggaliartorusussava. Taamanikkut meeraanit nalaani juullikkunni pisiniarfinnik ataasinnguamilluunniit ammasoqarneq ajorput. Tassa juulli aallartikkaangat suna tamarmi tusarpoq. Taava juullikkunni tiggaliataaruppugut. Uangalu tiggalianngersorujussuullunga. Eqqaamavara immaqa tiimit arlallit anaanaga uteriiserfigalugu tiggaliartorniarlunga. Naggataatigut allatut ajornartumik eqqaamiutsinnut atorniartariaqarluni tiggaliamininnguamik tiggaliartorniassagama. Makkua juullikkunni taamanikkut ullut tamaasa takuneq ajukkagut mamakujuit allallu soqutiginngilluinnarlugit tiggaliaq taanna assut uanga imaat perusuppara taamanikkut. Tassa imaattoq uani atuakkami aamma sulisartoqarneq pillugu saqqummisoqarpoq. Tassani suna pingaarnertut takutikkumaneqarpa? Tassa siulersuisuunerni tassami uanga qallunaat oqaasii ajornartorsiutiginngilakka. Aamma ajornartorsiutiginikuunngilakka. Kisianni siulersuisuunernut taamanikkut ataatsimeersuarnermi peqataaqqaarama maluginiagara unaavoq. Aamma ajorami taama oqanngajappunga. Amerlanerit kalaallisut taamaallaat oqaaseqarput. Taavalu taamanikkut sumulluunniit soorlu kigutit nakorsaanut saaffiginnikkuit, nakorsiartarfimmut piguit, kommuni allaffianut taamanikkut piguit. Suna tamangajammik qallunaatuinnaq allassimasoq. Ilaatigut, ilaasortagut soorlu kommunimi pisortamut saaffiginnikkaluarlutik oqarfigineqassapput oqarunik una isumaqatigiissut kalaallisuua imatut allassimavoq. Taava oqarfigineqassapput uanga soqutiginngilluinnarpara kalaallisuua qanoq allassimanersoq. Qallunaat allassimanera taanna uanga aallaavigissavara. Taamaattumik suliniutima siulliit ilagisimavaat kalaallisut oqaatsigut pingaarnertut inissisimatinneqartariaqarput. Taamanikkut aamma qanikkaluassusia 90-ikkut aallartinnerani suli nunaqqavissut tikiisitallu aningaasarsiat assigiinngillat. Taamaattumik isumaqatiginninniaratta 91-imi, 92-imi, 93-imilu. Taamanikkut inissipparput isumaqatiginninniarnermi oqaatsigut aallaavigalugit isumaqatiginninniartoqassaaq. Aappaattut isumaqatigiissutit kalaallisut allassimasut taakkua naalagaassapput soorlu eqqartuussivimmi suliarineqassagaluarpat assortuulluta. Kiisalu taamanikkut Lars Emilikkut nalaani Emilinnguasikkullu aamma atsioqatigiippugut nunaqavissut aammalu tikiisitat aningaasarsiat aamma assigiilissasut. Aamma taanna anguarput. Taavalu taassuma saniatigut aamma 93-imi aamma soraarnerussiarnissamik aningaasaateqarfimmut aallartitsinnissaanut 1994-imi aamma isumaqatigiissuteqarpugut. Jessi, nalunngilara soqutiginartorujussuarmik una atuagaq imaqartoq. Kisianni naatsukullammik akisassanik. Tassa massakkut ukiut 31 siulittaasuuvutit. Siunissami qanoq pilersaaruteqarpit naatsukullammik akisassanik? Pilersaarutinik ulikkaarpunga. Siulittaasuunerit suli attakkusuppiuk? Tassa suli ukiut sisamat siulittaasuussaanga aammalu ukiuni sisamani siulittaasuunini suli anguniagassanik ulikkaarpunga. Ilaasortatta atugaat pitsaanerulluinnaqqissaartariaqarpoq. Aqaguagusaannannguaq isumaqatigiinniaqqilerpugut. Nalunngilluinnarpara oqassasut akissaqanngilagut. Ila qatsuppara taanna. Ilaasortatta ulluinnarni aningaasarsiaasut pisuussutigineqarsinnaanerat pitsaanerulluinnaqqissaartariaqarpoq. Ualimunaat pisiniarama pisiniarfimmut naatsiiat 2 kilo, 45 kroner. Ila takorloorsiuk ilaasortatta aningaasarsiaat eqqarsaatigalugit pisuussutigineqarsinnaanerat qanoq annikitsiginerit. Nuanneraluaannarpoq. Aamma una atuagaq atuarlugu soqutiginareerami. Taamaalilluta tunngaviit pingasut saattussanngorpagut. Tassa tunngaviit pingasut massakkut eqqartortussanngorpagut. Arnajaraq N. Lyberth, tunngaviit pingassuuppat? Tunngaviit pingasut naatsumik eqqarsaatit, sianissuserput taavalu inuunerup nukinga. Tunngaviit pingasut aallaavigalugit qulequttani suut sammisarpisigit? Tarnikkut peqqissuseq, eqqarsaatit misigissutsinik pilersitsisarneri. Massakkuinnaqartugut taavalu qanga pereersut massakkumi nukeqanngitsut. Immaqa taamatut ilinniagaqarlutit illit aallussinerni pikkorissaanermi suut pikkorissaatigineqartarpat? Taakkua inunnut tunngasuuneq ajorput, soorlu uanga misiginikuusakka taakkua, taakkununnga tunnganeq ajorput, kisianni una ataasioqatigiinnerput eqqartorneqartarpoq, eqqarsaatit misigissutsinik pilersitsisartut taakkua oqaluttuarnikkut eqqartortarpakka, saqqummiigaangama inunnut. Taava qanoq ippa taamatut ilinniagaqarluni? Uanga nuannarisorujussuuara. Inuit qisuariaatai assigiinngitsut taakku takusarneri, qamanngaanniit tusaasaqaleriataartarnerit. Soorlu uanga avatinni ujartuinikuugama eqqississutissannik. Taava sunaaffa qamaniittoq. Tusarnaagassara. Pissanganaq. Aamma massakkut Sisimiunut attaveqarpugut, tassa Christine M. Hardenberg aamma Linda Madsen Sisimiuniittut toqqaannartumik aamma attaveqarfigaagut. Taakkua tunngavigalugu imaluunniit tunngaviit pingasut pillugit ilaatigut pikkorissaasarput. Siullermik, haluukkut. Hej. Hej, hej. Apereqqaalaarusuppunga tunngaviit pingasut pillugit pikkorissaasarneq qanoq soqutigineqartigiva? Soqutigineqaqaaq, inuit eqqumaffigiartilerpaat paasileramik aamma nutaaq una sunaana, siornatigut immaqa annertunerusumik oqaasertalerneqanngitsoq. Soqutigineqartorujussuuvoq. Linda, sumi pikkorissaaneq misilittagaqarfigilereerpisiuk? Uagut Christinalu novembarimi aallartippugut, suli nutaajuvugut, taamaakkaluartoq inuit 700 missaat immaqa pallereerpagut, suliffeqarfinni, taavalu suliffeqarfinni pikkorissaasarpugut, aamma innuttaasunut saqqummiineq ingerlattarlugu. Taava aamma inuit onlinekkut peqatigisinnaasarpagut, peqateqartarpugut oqinnerusumik inuulernissamik qulequtaqarluta, podcastiliortarluta. Inerisaavugut massakkut inuiaqatigiit pisariaqartitaa aallaavigalugit. Tusarnaarparput taava aamma taanna tusarnaarnerit nutaaliorneq ingerlapparput. Tassa inuit 700 sinnerlugit pikkorissartareerpasi, pikkorissarnerup kingorna suut qisuariaataasarpat? Tusakulasarparput. Sooq qangali oqannginnassi. Una nutaanermik ilisarinnittaram inuit allaannginnami nalunngereeraluarlugu aatsaat tusaraat. Ila soorlu imaat apersikkassap oqareernera, arnajaa oqareernera inunngornitsinni aamma pigereerparput taanna. Taava ilisarsisaramik Sooq qangali oqannginnassi taava, qanoq iperaanerpassuit. Soorlu peqataasut ilaat aamma oqariartuuteqarnikuuvoq anniaaqqaanngikkaluarluni iperaasinnaaneq. Perorsaanermi, inunnik inoqatinik inooqateqarnermi suleqateqarnermiluunniit aamma aqutserusussusermik takunnilernermi iperaaneq. Oqinnerusumik inoqatinik attaveqateqarsinnaalerneq. Taava aamma soorlu suliffik eqqarsaatigissaanni aamma amerlasuut sulisinnaanngornertik eqqaasarpaat toqqaannartumik suliaqarsinnaanerminni, oqinnerusutut misigilerlugu. Eqqarsaaterparpassuit piunnaarlugit toqqaannartissinnaanngillat. Eqqarsartorujorujussuusaratta ulluinnatsinni maluginngisatsinnik. Ja. Oqallissuartaqaaq pikani. Pissanganaq. Arnajara apererusussinnaavakkit illit qanoq iluaqutiginikuuiuk taamatut ilinniagaqarnerit? Qanoq pisimasunik meeraaninni artornartut makkua pisimasut suliassatut imminut isigiuarsimanera iperanikooqaanga, inuit naligalugit isigisinnaanngorlugit imminut kanani inissittarnanga. Qamaniittoq tatigereersuunera nassaarivara, avatinni ujartugassarinagu, sanarfisassarinagulu sunaaffa pigereerlugu. Pissanganaq. Tassa ilanngutassiami takusaqarnitsinni pulaartut uku. Inga Egede aamma Jess Gustav Berthelsen maani pulaartuusinnaagassi qutsavigaassi. Qujanarlu pulaarsinnaagassi. Massakkut ilanngutassiamut tunngasoq ikaarsaarfigisussanngorparput. Tassa inuit 20-t tunngaviit pingasut pillugit 2019-imi atuarput. Taakkununnga ilaasoq Qaqortormiu Najattaava Ilinngivakkooq suleqatitta apersorpaa. Tunngaviit pingasut eqqaaneqaraangata pingasunik taaguuserneqartarpoq, tassalu sianissuseq eqqarsaatit misigissutsillu. Najattaavap tunngaviit pingasut pillugit ukiup ataatsip ingerlanerani atuarpai. Ulluinnarinngarakku tunngaviit pingasut ullumikkut inuuninni uannut iluaqutaanera aamma eqqarsaataajunnaarnikuupput. Eqqarsaataangaarmata eqqarsaatigisartakkagut tunngavilersortangaaratsigit, isumalersortangaaratsigit, taakku uannut isumaarunnikuupput. Najattaavap tunngaviit pingasut atuaramigit inuunermini iluaqutigisimaqai. Inuunermimi aqqusaagassat ikittuinnaanngitsut aqqusaarneqartussaapput. Taakkuali qanoq ikkaluarpata tikilluaqqusariaqartut isumaqarpoq. Nuanniitsumik misigisaqarnikuugaanni, misilittagaqarsimagaanniluunniit tamarmik pilluarnermik taarserneqartuartuaannaavikkami. Ajortorlu ajunngitsorlu tamarmik assigiimmik naleqqatigiilertarlutik, pisussaanartut isigilerlugit, ajornartorsiutitut isigisinnaajunnaarlugit. Oqinnarsuataarluni apeqqusersortariaqarnagu tusarnaaginnarlugu nammineq aanngarumaarmata taakku eqqarsaatit. Eqqarsaatilli iluseqanngitsut aamma oqaatigaa. Iluseqannginnamik eqqarsaatigut. Uagiuk nammineq eqqarsaatitsinnut ilusilersortakkagut. Uagut nammineerluta pinngorartittakkagut, ineritittakkagut. Ipararaangatsigit nammineerlutit universitip suliarilertarpaa imaluunniit pinngortitap nammineq suliarilertarpaa. Eqqarsarunnaaraangatta eqqarsaatigut silarsuup nammineerluni isumagisarpai. Tunngaviit pingasut atuarnerani Najattaavap inuunini allanngortoq ilaatigut aamma malugaa. Ima allanngortigivoq uanga isumanni, tusarnaarnerulerpunga, oqaatsittut nuanniitsut tusaanerulerpakka suna pineqarnerani. Uparuaanerusinnaajunnaarnikuuvunga. Aamma nalliginnittuunera ipaarnikuuara. Aamma eqqarsartaatikkut allanngornikuuvunga. Aamma peqqinnarnerusumik eqqarsartaatikkut nammineq nalilersinnaasannik taanna uannut peqqinnarneq atilersimallugu maligeqaara. Ja, maani pulaartuallat isertut tassaapput nipilersoqatigiit INUK sinnerlugit pulaartugut Inunnguaq Petrussen aamma Gustav Lynge Petrussen, tamassa. Qujanaq. Saqqummersitsinersi kingusinnerulaartukkut oqaluuserissavarput, massakkut tunngaviit pingasut sammigatsigit. Illit Inunnguaq taakku tunngaviit pingasut tusakumisaarnikuuigit? Aatsaat qanittukkut tusarpakka. Naatsunnguamillu misissulaarlugit. Qanoq isumaqarfigaavit? Ja, tassa unartaa paasisorujussuuara eqqarsaatitta misigissutsigut aquttarai. Aamma ilisarnartutut isigisinnaavara soorlu taalliatsinni misigissutsinnut tunngasorujussuugamik. Taavalu qanoq taakku misigissutsit pilertarneq oqaasinngortitseqattaarujussuaraangatta uagut nammineerluta taanna iluaqutigisarparput. Annillugit, oqaasinngortillugit, taavalu soorlu oqiliallannertulluunniit pisarput soorlu sakkortuuni inuunermi misigissat pingaartumik taakku ila traumatiskiusinnaasullu misigisimatillugit. Uanga nammineerlunga iluaqutigeqaakka taallanngorlugit oqaasinngortinnerit. Yes, iserfigiumaarparput aamma saqqummersitat soqutiginartorujussuugami. Arnajara, tassa arlaatigut sutigut iluaqutiginerlugu assersuusiulaarsinnaavat? Meeraallunga atornerlugaanikuuvunga. Taavalu taanna piffissaq inersimasunngornera tikillugu nassatariuarsimillugu nammattagatsigullugu taanna. Ikeqartutut misigisimallunga aaqqinngisaannartussatut. Inuit akornanniinnissara assut sivisuallaamik inuit akornanniissimagaangama aniniapallattarnikka taakkua. Malugeqqaarnikuuara tunngaviit pingasut tusarnaarnerini pisiniarfissuarmiissimallunga Danmarkimiillunga 4 tiimit suli ajornanga. Ila eqqarsaatit taakkua nipputtartutut inissillugit pisimagikka, nallinnartunnguaq, særlig sensitiv nipputtartunngortillugu. Taava takulerakkit taakkua nammineq eqqarsaatitut kinaassusiliullugit ilisimagikka. Nammineerlutik katagaleramik. Qanoq massakkut inuusinnaanngorlunga. Eqqarsangaarama pujorsuup iluaniiginnaavissimariarlunga, soorlu nunarsuaq nutaaq, silarsuaq nutaaq takuleriataarlugu. Inuit akornanniittut qungujuttarneri, oqaloriaasii takusinnaanngorlugit. Inuk allak oqaluleraangat imaattarsimagama eqqarsaatinik imatut oqassaanga, imaaliussaanga. Oqaatsinnaappagit oqaaseqassaanga. Sunaaffa tusarnaarnerunngitsoq. Tusarnaarsinnaanngorlunga. Massakkumiissinnaanngorlunga. Assa. Ja. Torrak pikkorik. Tassa ilittut atugallit massakkut soorlu illit immaqa misigisimanikuusatit taakku aqqusaaraat. Taakkua qanoq kaammattorsinnaavigit? Qamani peqqissuseqareerpugut, qamani oqariartortoqareerpugut. Soorlu kileraangatta nammineerluni mamikkiartortarpoq. Sooq aamma qamani peqassanngilagut taama ittumik. Iperarutsigit qannartatta isumagissaqqaarpai. Sisimiuniittut aamma Kristinakkut apererusunnarput, tassa ilissi pikkorissaasarnissinni misilittagaqarfigivarsi, inuppassuit aamma massakkut naapittareernikuugassigit. Kristina, arlaatigut soorlu massakkut atuarnissi nalaani meeqqat arlaatigut tunngaviit pingasut aqqutigalugit suliniarfigineqarsinnaappat? Ilaana. Massakkut inersimasut aallupparput kisianni aamma meeqqanik massakkut ingerlatsinissatsinnut atuarpugut tuluit programmiat, iHeart Facilitator Training Programmimik atilik, qaammatit sisamat intensivisorujussuarmik aallussilluta ingerlatsigugut. Nunarsuarmioqatigiit suminngaanniit, Afrikaminngaanniit, Sydafrika, Indiaminngaanniit, nunarsuaq tamakkerlugu peqatigiilluta atuaqatigiippugut meeqqat tatitussusaat, resilience and well-being taama taallugu, meeqqat ilinniartinneqarnissaat taanna pigereeraluarlugu ilisarititsiseqqinnissamut peqqissuseqarnermut assersorsinnaasaripput eqqarsaatitsinnik. Kisianni tammarsinnaanngilaq. Uterfigisuaannaavissinnaanera taanna meeqqat massakkut, qujanartumik taanna iHeart Facilitator uddannelse imaluunniit ilinniarneq eqqumaffigilerami aamma misissuinikkut takutitsisinnaanissartik qanoq iluaqutaanerannik takkussulerput, misissuinerit torraasorujussuarmik inernillit. Meeqqat pisariaqartippaat paasinissaa avataaniit toqqaannaq misigitinneqarsinnaanatik kisianni eqqarsaatit aqqusaarlugit misigissuullutik. Taavalu aamma saniatigut oqaatigilaarsinnaavarput immiussaaqqanik. Immiussilluta massakkut aallartinnikuuvugut hjemmesidetsinni ikkutassat. Tuniniarlugit aallartittussaavagut piffissami uagut aalajangiinngikkaluarluta, soqutiginnittut nammineq piffissaqarfitsik aallaavigalugu aamma tusarfigisinnaaniassammatigit. Ja. Taamaasilluta Sisimiuni peqataasut Christine M. Hardenberg aamma Linda Madsen peqataasinnaavassi, qujanaq. Uagut qujanaq periarfissikkatsigu. Taava massakkut allarluinnarmut saattussanngorpugut. Ja, Inunnguaq Petrussen saqqummersitsillusi. Tassa saqqummersitsereerlusi paasivarput. Qanoq misinnarpa? Taanna misigissuseq sakkortoorujussuusarpoq. Tupinnaannartumik assersuutigerusussinnaasarpara imatut annertutit uannut, naluara allat qanoq taama misigisarsimassaneraat, kisianni uannut imatut sakkortutigivoq soorlu silarsuaq nutaaq pinngortoq suunngitsuminngaanniit. Suli aallaammalaarpunga pikaniittorujussuullungalu. Tassa suliarujussuummat taamaammat inernera takusinnaanngorlugu kusanartorsuarmillu naammassisimasutut takusinnaallugu pilluarnartorujussuuvoq. Gustav Lynge Petrussen, saqqummersitsinissassi tungaanut qanoq ulapitsigisimavisi? Uanga ulapilaartorujussuuvunga Maasap sapaatip akunneri kingulliunerusoq naammassinissaata tungaanut. Ullaakkut immaqa qulinut immiussillunga aallartikkuma taava ilaannikkut unnuap qeqqata tungaanut immiussisarpunga angumersiniarlunga. Ulapingaatsiarsimassuutit. Kisianni taanna sioqqullugu eqqissilluta immiusseriarpugut. Qarleraleriarluta, kaffisorujoorluta, immiusseriartarpugut nuannersumik. Ja, ja. Tassa ajorsartitaasumi, tassa saqqummersitassinni aatsaannguaq iseqqaarassi taakkartulaareeraluaritsi, kisianni saqqummersitassinni suut qulequtaappat? Tassa una assersuutigalugu saqqummersitatta qulequtaa ajorsartitaasoq. Imatut paasisassaanngilaq ila qanoruna offerollemiittuuneq. Kisianni tamatta ajorsarnerujussuaq inuunitsinni misiginikuusarput artornartut traumatiskiusinnaasullu. Taakku misigereernerisa kingorna tassa ajorsavissutut ingerlariaqqissinnaanngitsutulluunniit killissimaneq. Taava uagut tassa taamatut atorparput oqaasinngortippagut ingerlariaqqikkusullutalu aamma uanga nammineerlunga inuttut ila qiaqattaarujorujussuarnikuuakka uku taallat. Aamma sakkortugamik. Tassa taakku, tassa ulluinnarni ammasumik eqqartorneqarpiarneq ajortunik imaqarmat. Ja, ja, ilimanarpoq soorlu ulluinnarni imatut kikkunnulluunniit oqaatigisinnaanngisagut taallanngorlugit oqaatigerusuttarpugut. Tassa nakkaqqanerpaaffimmi ingerlariaqqikkusulernermilu misigissutsip pigisat. Tassa oqaasinngorlugit taallanngortippagut. Taava nassuersinnaaneq aamma. Taanna nassuerutigerusullugit suut misigisarsimanerlugit ammasumik. Ja. Illimmi Arnajaaq inukkut tusarnaartarpigit aamma? Ja, tusarnaartarpakka. Nuannarinerpaavara biilerlunga nippaallugit erinarsorlunga, kisimiillunga. Torrak, ja. Tassa una imaattoq saqqummersitassi ajorsartitaasup suna imaat immikkuullarissi, tassami taakannereerpat ilaa tunuliaqutaa taanna taallat, immaqa ulluinnarni ammasumik eqqartorpiarneq ajukkagu. Suna immikkuullarissutigiva, soorlu immaqa nipilersoriaaseq? Assersuutigalugu toqu aamma eqqartorparput taallani arlalinni. Immaqa aamma ikinngutit ilaquttallu nammineq toqqakkaminnik toqukkut qimagunnikkut allaat taakku eqqarsaatigalugit ilai taallartaa imaqarput. Allaallu uunga killissimagaluarneq allaat alakkaqqilaarussukkaluarlugit, takoqqilaarusukkaluarlugit taakku asasat. Imminut ingasagingajavikkaluarpunga taakku saqqummersissanerlugit ilaa, qanoq killissaneq qaangiinerugami taanna. Maanna nammineerlunga. Tassa sakkortussusaa taakku pillugu pissangalaartorujussuunikuuvugut aamma qanoq tiguneqassanersoq sakkortugamimmi tamakku. Yes. Ilanngutassiami takusaqalaassuugut tassa nipilersortartut inuk saqqummersitaannit tassa ajorsartitaasumit tigulaarissaagut. Lageqqilassanerpunga. Pissangavunga. Oqarfigeqqilaarlagimmi. Inerugivakkit, pigerusorakkit, erinatigakkit, takutillara, tunissutissaqarluarpunga. Inerugivakkit, pigerusorakkit, erinatigakkit, takutillara, tunissutissaqarluarpunga. Uagut, uagut, aaniateqanngilaq, eqqissivunga. Sammari, sammari, oasigaatsi. Sammari, sammari, oasigaatsi. Ikuassalluni nunarsuup saamajuartoq. Akigivagama saqarluni uummatkasuttuartoq. Angalari sululerlutit tammarui. Allalari uteqqinnissannarlutit. Wow, assa. Imaattoq, uani takutiarpara Kofoeds Skole suleqatigineqarsimasoq. Qiiammilaarpunga aamma tusaallatsiarakku. Qanoq ilillusi soqutigilerpisigit Kofoeds Skolemi? Aperinikuugamik arlaannik projekteqaqatigiissinnaanerluta arlaannik. Taava juullimi siorna appeqatiginikuugatsigit juullerpalaartunik taavalu eqqaamanngilakka sorliit. Kisianni tassani immiussisussaanerput takorloorlugu ingerlaannaavissoq eqqarsaatigilaarpara, okay, una Maavaartumi erinaq aamma sakkortulaartoq aamma tunniutiinnangajassaanermut allaat tunngasinnaasoq. Tassunga tulluartittorujorujussuugakku erinarsortikkusullugit taava aperigakku qujanartumik akuersimmata. Taavalu immiukkatsigu assorujussuaq Misigissuseq taanna sakkortuvoq. Aamma ilimanarpoq aamma taakkununnga sakkortusimassasoq. Tamatsinnut tamatta misigigunarparput pikkunarnera ilai sequnngiinnarlutik erinarsoqataasut. Malunnarluni aamma taallartaa namminneerlutik paasigaat. Pikkunartorujussuuvoq peqatigalugit immiussisinnaalluta, tulluusimaarutigeqaarput aamma peqatigisinnaagatsigit. Una saqqummersitsinersi kingulleq tassa ilissi nammineq immiussivusi ilaa. Qanoq ippa, Gustav? Nuannerpoq. Unammillernalaarpoq. Nammineerluta nipissarput ujartoratsigu. Kisianni aamma nuannersuarpoq. Eqqissivilluta guitarerparujussuaq misilittagaqartarujorlugit. Ila kiffaanngissuseqarnerujorujussuulluta massakkut misilipparput. Kisianni aamma taassuma kiffaanngissuserujussuup aamma pisussaaffik annertooq ila nalorsalaarnerillu allaat. Aqqusaaratsigu. Kisianni nuanneqaaq. Niorterfigerujussuarpugut nipit assigiinngitsut. Ja. Ulapingaatsiarsimarpasippusi. Tassa digitalimik saqqummersitseqqaarpusi. Tassa oqaloqatigiikkatta paasivarput saqqummereersoq. Qanoq ingerlava? Tassa aatsaat misilipparput taamatut allaat Spotify-miilluta. Siornatigut aatsaat kingusinnerusukkut iTunesimi ikkuttarnikuugamik. Uani pingaartipparput sapinngisamik amerlanerpaat inuit tusarnaarsinnaassagaat sumiikkaluarunilluunniit. Taava pingaartillugu ingerlaannaavissuaq digitalinik tamani saqqummersikkusupparput. Taavalu kingusinnerusukkut qaammatip tulliani CD-rtaa takkukkumaarpoq. Aappaagulu upernileriarpat oqaluttartunuutaatut saqqummissalluni. Ja, ja. Taava saqqummersitseqqammisut ilaatigut angalasarmata. Aamma taakkununnga pilersaaruteqalereerpisi? Aap. Ippassaq. Tusarnaariartitsinerit immaqa aamma. Illoqarfiit marluk suli tikinnikuunnginnatsigit. Ittoqqortoormiit taavalu Uummannaq. Taakku pilerigisorujorujussuuvugut. Qujanartumillu ippassaq ippassaani allaffigitippunga Uummannaq piviusunngoriaannanngortoq ukiup nutaap aallartilaarnerani. Pissanganaq. Kiisami qilanaarnartorujorujussuuvoq aamma taanna. Taava qassiullusi angalassuisi? Sisamat. Sisamat. Taava ukua saqqummersitasi digitalimi saqqummiutereerussigit, LD-nngorlugu tassa aamma oqarpusi kingusinnerulaartukkut taakkua saqqummiutissallutik. Arlaatigut taama kimilinnik taalliornikuugassi aamma saqqummiisarnissarsi immaqa takorloorpisiuk? Tassa sapinngisamik nipilersoqattaarujussuarusuppugut aamma. Tassa ukiut pingasukkaarlugit massakkut saqqummersitseqattaarnikuugatta neriuppunga 24-mi saqqummertoqaqqikkumaartoq. Qilanaarnerpaajuvugut koncertivimmi erinnat uku nutaat sungiusarluarsimallugit appinnissaat. Isumalerujorujussuugami taakku erinnat uagutsinnut. Aamma neriulluta inuit taakkuninnga aamma misigissutsinnik taalliarinikuusatsinnik ilisarinnissinnaassasut ilimanartorujussuuvoq aamma. Qularnanngilaq ilisarissajunnaarsigaat taakku misigissutsit sakkortuut oqimaatsut. Aamma tusaavarput ataasiakkaannguaqarpoq qiimasunik nuannersunillu asanninnikkersaarutit. Ja, ja. Gustav, taava una misilernaarassiuk tassa ilissi nammineq immiussillusi. Avaanngilatimmi. Tullissaani tassa nalunngereerpoq, aa, imaasiussuugut, aa. Ja. Ja. Soorlumi. Nuanneqaaq. Aappi. Tassa Illeq unnuk manna tamaanga killinnialissavarput. Illeq aallartimmat pulaartutsinnut Inga Egedemut, Jess G. Berthelsenimut aamma qujavugut. Sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqalerpat maligassiuisut siorumi tallimanngorpat aallakaatinneqartussaq pillugu pulaartoqarumaarpugut. Aamma kiinnakkut ilaatigut amerissuunissaq immikkut sammineqassaaq. Maani aamma pulaartuup Arnajaraq, qujanarujussuaq, Inunnguaq, Gustav. Qujanarujussuaq unnuk manna pulaarassi. Ullumikkut qujavugut, unnussiorluassamaarisilu.